Nyob zoo ib tsoom phooj ywg Hmoob kos xov tooj txhua tus, hnub no tsis muaj dab tsi, kuv yuav los qhia nej pais tua ib game yom, game Shadow 2 no yom, Shadow Fight 2 yom, Shadow Fight 2 no na yom. Game no yom, yog nej tua xwb ces nej yeej tua tag ib xyoos los nej yeej tua tsis yeej na. Kuv qhia peb tias yog vim li cas peb ho nyiag tau nyiaj thiab yog li cas peb thiaj muaj nyiaj na yom. Kuv yuav nkag peb pais download na. Nej mus download hauv Play Store ces nej yeej ntaus tsis yeej yom, tab sis kuv muaj ib tug website tso rau hauv qab daim video no nej pais taus na yom. Ces kuv qhia lub vib thim peb pais taus na yom. Kuv muab tus website no tso rau hauv na. Ces twb nej mus taus rau tus website ces tawm ib co program no na yom, ces nws kom nej download yom. Kuv siv ib lub program ces nws kuj tawm ib lub los no ces nws download kiag na. Ces thaum nws tawm los ces zoo li no yom. Nws yog 121 meg na yom. Nej taus rau qhov download no yom. Ces thaum nws lub sij hawm nws download nyob rau saum no nws khiav los na, ces tshwm hauv no yom. Tshwm no ces las caj download tag yom. Las caj download tag ces nej pais uas nrhiav tom nej lub kheej xov tooj na. Nws yuav pais nyob rau tom nej lub kheej xov tooj yom. Nyob rau tom qhov download no na. Taus pais hauv yom, no yom, nej tiv taab yom. Las caj nej tiv taab tau na yom. Nej tiv taab tau ces nej yeej muaj nyiaj ntau ntau los. Tiv taab, tiv taab li no yom. Nws muaj lub npus poob kas no na yom. Ces los txog qhov no na yom, ces nej taus rau qhov tias qhov chaw uas tsis paub no na yom. Nws tiv OK ces tiv taab na yom. Las caj nej tiv taab tau tas na, ces nws los nyob rau tom no na yom. Ces thaum lub sij hawm nej nkag hauv game no nej tiv taab tau tas ces los tshwm tom nej cov kheej na yom, ces nej nkag hauv game yom. Ces kuv yeej nkag tau tib si los. Thaum lub sij hawm nkag game kuv daim nkauj yuav tu na yom. Ces thaum nej nkag mus hauv na yom, game no na txhua txhua zaus mas nws yuav tsum tau, nws tias kom update no na yom, nws tias kom update no yom, koj tsis tas update, update no tsis laib yom. Vim tias nws yog tus website dua koom, nyiag nyiaj dua koom los na yom. Vim tias game no mas koom nyiaj me ntsis nyuaj na, ces lawv thiaj ua kiag tus website los na yom. Nej puas pom kuv cov nyiaj saum no ntau li ntau yog. Tam sim no kuv twb tua txog dab ncov kawg na. Tam sim no kuv twb txog level 36 na yom. Kuv twb tua tuaj txog dab ncov kawg na tam sim no. Tam sim no kuv pais update kuv cov kheej no xwb yom. Yog li kuv pais ntaus tus yawg loj na, update yuav nyiaj los ntau ntau yom, koj xav yuav dab tsi los tau na. Update los tau yom. Koj no yog koj keej ces koj tos yeej xwb na. Kuv twb tua tau ib as thiv los no lawm kuv twb yuav yeej yom. No tab ntaj, no yog ces tsis tsho na yom. No kom yuav na, yuav xa npais na. Update rau kom muaj zog muaj zog yom. Nej pom cov nyiaj saum no ntau li ntau na yom, txog tag na. Es nej pom cov nyiaj no thiab, cov nyiaj muaj cuaj ci, cov nyiaj muaj fo las no yom, ntau li ntau yom, siv tsis txawj tag li. Nyiam tsis ces rau rau yom. Kuv mas kuv tsis nyiam laj npawj no, tab sis zaum no tsis muaj sij hawm ntau ces peb kho tsuag tsuag mus xwb yom. Cov kaus mom no, hnub no yog 11 lab na, kuv yuav tau tib si yom. Yuav tau tib si kho ceev ceev. Nej puas pom, thaum yus muaj nyiaj ces ua dab tsi los tau li yom. Kho tej game no kho tau li yom. Thaum tej no koj xav kho kom tau dab tsi los tau li na. Kho lub tsho no poob kas rau nws yom. Poob kas, qhov no yog cov hmuv cuam na yom. Cov hmuv cuam ces koj yuav yuav lub cas tau, av dej lub cas tau li, ho 60 lub. Kuv yuav kiag yom, kho yog 1 lab 7, kho kiag. No yog 2 lab 5, kho kiag. Keej li keej na no na yom, vim tias tsis tuag li na. Ces los kho sab tom no thiab. Kuv mas me ntsis nyiam lab npawj no, tab sis hnub no kuv qhia xwb ces kuv nyiam dab tsi los tau yom. Qhov cuj ci no kuv nyiam lub no yom, lub nyob hauv qab no tsis tshua zoo yom, tua los tsis tshua tuag na. Lub nyob saum toj no na zoo kawg tab sis mas kuv nyiam lub hauv qab no zog na. Nyiam lub saum toj saud mas yog lub tawm tshiab tab sis mas lub saum tsis tshua haib li lub hauv no. Lub no kuv nyiam dua yom, av dej rau nws na yom. Peb ntaus tus nai loj no thiab no na. Av dej tas peb ntaus tus nai loj yom. Kuv twb txog daj kawg na. Nej cov saib los ua siab ntev na, vim hais tias no yog qhia tua kem na yom. Peb cov Hmoob xyov puas tau muaj leej twg qhia no dua nyob rau hauv YouTube no yom, vim tias Hmoob qia dub, qia dub kev paub na yom. Kuv yuav tua kem rau peb saib ntag na. Nej puas pom no yog, nws ntaus kuv los kuv tsis tshua ua cas na. Cov ntaj ntev no yeej tau hauj lwm dua, tua kem na. Lab npawj kiag, ntaus kiag. Nej puas pom? Nws lab npawj tas li xwb no yom, nco kiag. Nws tuag na, tuag na. Nej puas pom? Keej na, tam sim no na ntaus tus no yeej ces yeej na. Dab xub thaib lawm, kuv twb xav tias kuv yuav ua thaum xub thaib tab sis kuv xav tias cia kuv tua kom yeej tso kuv mam li los ua. Cov ces tsis muaj twg pom no yom. Ob tug nkag los saib yom. Keej kawg. Pom kiag flas uas, tso kiag lub daus no mus thiab. Tso kiag lub no mus thiab. Tso kiag no mus koj tuag kiag. Ces txawj meem thiab. Ces muaj ib tug los pab thiab. Keej keej yom, ces muaj ib tug los pab tas li thiab. Yeej kiag na, kuv los ntsib peb no xwb yom, ntau nas this thiab. Yog nyiam kuv cov video no pab kos tiv tam rau kuv na, los yog kos raug siab rau kuv los haj yam zoo na. Zoo tshaj ntawd pab kos share los haj yam zoo na yom. Ua tsaug rau ntau rau nej sawv daws cov pab saib thiab. Yog leej twg tsis nkag siab qhov twg sau ntawv rau hauv kuv tus Face tau na, kuv muab tus link Face tso sab hauv na yom, muab tus website kuv tus Face tso sab hauv na yom. Sib ntsib dua, ntsib nej no xwb, ua tsaug ntau.